sui usufono o lo o maua pea le avanoa. Ia, maua atu le tulai mai Faasaleleaga 2, o lou avanoa lenei, saunoa ia. Ia, ua faamalo faafetai mo le avanoa o lenei itumalo. O lea foi ua ou fiafia i lou vaavaai atu i le tatou taimi manava, e fetaui lelei lava minute la mo Faasaleleaga 2. O le mea lea, malo faafetai. Ofo alofa ma faatalofa i lau Afioga, ia, aemaise foi galuega o lenei aso e faapea foi le la itu o le vai i lau Afioga i le Taitai o le Malo ma lou auvaa, ia, Sui Minisita Lagolago ma lenei itu, ia malo le soifua malo le lagi e mama. E fiafia i lenei taeao i le manaia o le tamua i le aoaosinasina foi i totonu o le Maota. Ia, le sui usufono mai Salega, malo le faatoeaina. Se po o fea lava e o i ai le aufai mafaufauga ma polokiki, ae a lelei lava le tamua, ia malo faafetai. E ioe foi lenei sui usufono e leai lava se alii o le lalolagi e le i ai i se mea. Ae malo faafetai le onosai mo galuega. Ia, e tulai lava ma le agaga faaaloalo a o faafofoga mai lou itumalo, ia o le a fai se sao aua foi lenei Tulafono taua. Ia, ae tapuai maia ma le manuia. E le umi lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ae fua foi le talanoa i totonu o le Maota lenei. A toe sau, e faapena ai lava le faaumiumi, a toe sau ma toe sau ai lava, ia faalogogata loa i le Nofoa. Ae o le taua ia te au, ia, e taua suiga, e taua suiga. I le vaavaai atu foi i suiga o lo o tapena nei, ia, e tilotilo foi ma le totoa i mea ane ua tatou tilotilo i ai i se faaletonu. Ae lau Afioga i le Fofoga Fetalai, pau lava lea o le tuualalo i lau Afioga i le Sui Palemia po o lau Afioga foi i le Minisita, o le soifuaga o le tagata soifua, e 2 lava mea e i ai. O le taimi e lelei ai ma fiafia ai, ma le taimi foi e faaletonu ai. O lena sa matou foi tuualalo atu, e le aafia nisi lagona, ae ou te tulai lava au ia faa-sui usufono, tuualalo ma le atoatoa. Afai ua tapena suiga, tapena foi se vailiu ma le aua le faamoemoe o ni faaletonu. Ae sao lelei lava, o lea foi ua ofi mai totonu o le Palemene, ua leva foi ona tautua i tua i aiga, nofo lava i inei i Samoa, e le i nofo i fafo. Ae ua taua le tatou tapena i suiga o lo o ua i ai i le taimi lenei. Ona e a? Ou te talitonu lava le faamoemoe o le Malo, sui aua se manuia. E leai lava se faamoemoe e sui leai se manuia. Ae i lou lagona faa-sui usufono, a faaletonu, aofia uma foi tatou, aofia uma ai foi tatou. Fea na i ai le sui usufono o Faasaleleaga? Fea na i ai? Na faaali sou manatu i le Tulafono lenei? O le ala lena, o le toe faamalosi lena i lau Afioga i le Taitai o le Malo, leaga e a? Tatou te i ai i suiga, tele foi ou faafitauli e tulai mai ai. Ae o lau faafetai i le aso lenei, i lou sau i totonu o le Palemene, oka se matagofie. Ou te le tautala i se viiga o se tagata, ae ou te lauga i le itu ua ou tilotilo i ai ma le tele o Paeaiga na sau ai. O le a se tou silasila? Kovana, tamaitai. Ofisa Sili, tamaitai. Loia Sili, tamaitai. Ae a le Minisita? Lau Afioga i le Taitai, o lena le feau ia te au i le aso lenei. E taua, e le o le inailau lea le sao o le itupa o tina. Ioe. Na ona ou faamanatu atu, ne i o tatou nanau foi i le itu malosi, ae taua le va lea, e taua. Leaga e i ai le tumapalapala o tina, pae ma le auli. O le lagona lena. Afai e talatalanoa nei, toe tilotilo ma tapena. Ae pei o le lagona lena o lenei sui usufono, tatou tilotilo, e le afaina suiga, a ia tapena foi ma le itu e faaletonu ai. O le mea lea, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia o lena. Ma le tuualalo mulimuli, e le faapea o le a tatou le manaomia malo mai fafo, tatou te manaomia. Samoa o se atunuu itiiti, ae tatou tilotilo totoa i ni faafitauli e tupu mai tua. Ia, o le tulaga lena o lenei aso, pe itiiti pe tele, ua fai se sao o lenei itumalo. O le ala lea na ala ai ona ou faatuatuai, ou te tilotilo lava i le uati, ou te usitai foi i lau… leaga e le lelei se lauga e le toe faaauau taeao. Ioe. A o lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e momoli atu le agaga o le faafetai tele. E fiafia lava le loto i le fonotaga ua i ai. E le fesiligia le faafofoga mai a Samoa, Taitai o le Malo ma le Taitai o le Itu Agai. E le fesiligia, ioe, e alu alu foi, e tau faapena. A o le Paeaiga lenei, ia, tatou lafoai i le Atua, tuu i le Atua o tatou faamoemoega. E leai lava se sui usufono e le o faamoemoe i le Atua sona faamoemoega, ae leai foi se sui usufono e leai ni ona manaoga. E moni lava lau tala lea. E leai lava se sui usufono, tulou a outou afioga, e naunau, e manao i le manao la lea ae avea ma nisi itu e le lelei ai. A ua uma ona totofi tatou e le Atua tatou te omai i inei tatou te soalaupule aua le tapuaiga a Samoa. Manuia lau Afioga i le Taitai o le Malo ma lena Itu, lou auvaa, faapea foi le Afioga i le Sao Faapito, manuia lau Afioga i le Fofoga Fetalai, aemaise foi le laulau a le Failautusi ma lona… Ia, faafetai mo lou avanoa. Manuia lenei aso. Malo, malo faafetai Faasaleleaga 2 e tusa o lou finagalo faaalia, anoa lou finagalo faaalia i le faatauaina o tina o lo o tulai mai i tofi o le Malo. Malo faafetai tapena, e puupuu lava ae anoa lou finagalo o lo o faafofoga mai lou itumalo aemaise foi o Samoa o lo o maua mai faasalalauga a le tatou. Pau lava le mea lea ua tau fefe ai le Fofoga Fetalai, o lou saunoa i le faalogotala laitiiti. Po o le mea e faalogotala laitiiti agai i le Palemia po o le Fofoga Fetalai, ae le afaina, malo faafetai.